Croeso i chi atgylch y defaid ni. Erbyn hyn wedi neidio nôl at y defaid Texel ac Pencampwriaeth y Gwrywaidd. David Evans i doles i'r gar. Nawr mae'r tensiwn yn codi. Ydy, fan hyn mae'r bread and butter fel petai. Maen nhw'n ddosbarth cryf yma nawr ar gyfer y Pencampwriaeth. 3 o'n hwrdd blwydd a hen hwrdd dde, a maen nhw yn 3 o safon chwarae teg. 3 yn dod o Lloegr i nhw heddi yn anffodus dylen ni feid, Mynir, really. Dim dangos ffafriaeth nawr. Ond, waw, mae gwerth arian yn y cylch nawr, yn does e? O, yn sicr. O'n hwrdd o safon fan hyn yn gyntaf gyda Peter Stubbs, James Amphlett wedyn gyda'r hwrdd blwydd, a wedyn Jennifer Aiken ar y top wedyn ar yr hen hwrdd. Ond 3 o safon a gwerth milodd fydde rhaid fi feid, Mynir. Lle fod arian di, David? O, gofyn mawr nawr, Mynir. Fi'n credu len ni yn y canol yn unan. Mae e'n siarp. Chydig bach mwy ffit o bosib, efe? Ydy, tipyn o seis yna fe am hwrdd blwydd, cofia di, o gymaru ar hen hwrdd. Na, sim lot yno nhw. Hwrdd da. Glo man rhyngddyn nhw byddwn ni'n tybio. Yn sicr. A ti'n mae'n glod i weid, fyd mae rai sy'n sefyll yma yn ail yn ei dosbarthiadau yn hwrddod o safon fyd, ond mae'r 3 sy'n ar y brig mae heddi yn real hwrddod cryf. Teulu'r Aiken o swydd Gaerhirfryn gyda'r hen hwrdd, James ac Ellie Amphlett o Henffordd yn ail, a wedyn Peter Stubbs o Shropshire yn drydydd. Gyda'r oen hwrdd. Ond pwy sy'n mynd i fynd â hi? Ciri Comodi o Ynys y Man Owen, nag yw. Ni ddim yn siŵr fyna. Mae wedi bod yn gyflym iawn yn beirniadu cyn belled yma heddi, Mynir. Ydy, mae wedi bod yn gyflym iawn, achos mae'n bwysig rhain yn dweud. Mae cael rhyban yn rhoi Welsh yn lle rhoi siwgr yn y werth ar rhain yn y mart pan ydyn nhw'n gwerthu yn hwyrach mlaen yn y flwyddyn. Ydy, yn sicr. Dyn ni'n tybio bydd y ro'n hwrdd a'r hwrdd blwydd probably'n cael ei gwerthu leni, a lle mae'r hen hwrdd yn un sy'n cael ei gadw fel hwrdd i fagu wedyn. Nawr mae'n camu nôl. Dwi'n meddwl bod i wedi gwneud i phenderfyniad, dwi'n meddwl. Mae'r ffon yn ei llaw hi. Ydw i'n mynd i tapio yr enillydd. Ydy, yr hen hwrdd! Fi'n wrong, Mynir. So hwnna'n digwydd yn ymal iawn, yna, David. Teulu'r Aiken o swydd Gaerhirfryn, chwarae teg. Mae rhain wedi bod yn arddangos ers blynyddoedd maith i Proctors yn reiddiol, ond Texels nhw hunain yw'r rhain. Nes i weld nhw'n cael go hunain, chwarae teg. Ffantastig. Diolch yn fawr iawn i ti, David. Na i fynd i gael sgwrs cyflym gyda'r enillydd. Wow, congratulations you two. Amazing. We've watched you been showing since you were tiny in the young handlers classes, and here you are now, showing yourself. Yeah. Amazing. Yeah. What's the secret behind your success? Practice. Yes, well, you've had enough of that over the years, haven't you? Yeah, we've done a lot of showing. Yeah. And what's the history behind this tub? We bought him at Kelso last year for 7-2, and we showed him at the Highland, he got second, showed him at the Yorkshire, he got second, brought him here, he got first. And how special is the Welsh show to you as a family? Yeah, very. Brings everyone together, doesn't it? And winning's even better. Well, congratulations to you both. Thank you. Take care.